Ahakoa kua mutu ngā tākaro a te kapa whutupōro Māori mō tēnei tau, me haere tonu ngā mahi whakanui i te rautau o te whutupōro Māori. Nō te ata nei i whakamānūtia ai he pukapuka hou anō mō te rā whānau o te kapa whutupōro Māori. Ā, kua kitea ō rātou kanohi i roto i ngā whakaahua kei muri i ahau. He taonga hokinga mahara nā Te Puni Kōkiri mō te hītori o te kapa whutupaoro Māori me tō rātou rā whānau. Kua puta mai anō te whakaaro arā kē te whakatū i a Buck Shelford hei, hei kaitakawaenga pērā i a, i a David Kirk, i a Jonah Lomu mā. Nō reira kei te, he nui tonu nā kaupapa kei te, kei te noho āwangawanga tonu tātou. Oh, he's unbelievable! I rū te whenua i te umere a te tini me te mano i tae ā-tinana ki te mātakitaki te kapa Māori e pakanga ana mō tō rātou mana motuhake ki roto o te kēmu whutupōro. Me kī rā nō te ao whutupōro te waimarie, kua, kua ara anō ko te wairua Māori i roto i te, te whutupōro ki te tino ātamira o te whutupōro. Ko te mea nui ki ētahi o ngā toki o te tīma Māori o mua, a Pīhopa Buru Walters, kua hipa te rautau E anga pēhea ana tātou ināianei? Kaupapa nui rā tēnei. E, ki a au, me whakahaere tonu rānei tēnei kaupapa mō te, mō te tahi anō rautau, ā, mutu atu rānei i a ēnei nā. Ko te whakapae a ētahi o te iwi Māori kua kite te ao whānui te toa o te kapa whutupaoro Māori, tukuna atu rātou ki roto o ngā whakataetae mō te ipu o te ao. Joe Glenn, Te Karere.